Diyos marhay na banggi po sa indogapos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako uman importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinaron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po ang gabo sa pagpamibikan Oratio Imperata. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi nasabutan asin na utob-an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Matindog po ang gabos para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving by Francia A. Orsena and family for Ateneo admission ni Lori Lynn. Thanksgiving by Sheila May Balicoco for the blessings and good health received by Mendizabal family. Thanksgiving by Savior. Special intention for August 2026 Nurses Licensure Examination by Gladys Abala,
Nathalie Joy Pili, and Christine Joy de los Santos. Special intention by B.I.R. Ligaspi. For Ate Rowena Ferrer's strength and healing by Ferrer's family. For good health and safe travel by Leia Bell de Padua and family. For board exam for psychometrician for August 2026 by Cyril Ann Tumbaga. Para sa kapangayaloan ka mga minasunod na kalag, Carmen Teresa Can Zaragoza Asinsiga family. For the death anniversary of Juanito ni Ronald and Maricel Balingkit. Para kay Alvin Can NICU BRHMC. Para kay Malu Canasayaw family. Rafael Can Santillan family. Abimelech by Mendizabal family. Francisco Ancola by Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Keith Canayo family. Sa liwat, Diyos maray nabanggi sa indogabos mga tugang. Ngunyan, iyo an ika-17 Domingo kan ordinaryong panahon. Matinog na po ang gabos sa sinawitan niya to an awit sa pagpoon. Good evening. Good evening to Father. Sa rong komunidad, kita po nagkakatiripon sa pag-omaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Nasa ika-17 Domingo na po kita sa ordinaryong panahon. Pinagkukonsiderar ini kan simbahan na Film Mission Sunday, kung saan hinahagad sa tuya na ipamibian sa tuyang mga Pilipinong misyonero niyaon po sa ibang lugar tanganing magproklamar kan maray na bareta. At the same time today, July 26, we celebrate the feast of Saints Joachim and Anne, mga lolo asin lola kan sa tuyang kagurangnan. Kaya pinagkukonsiderar man po ang aldaw na ini na World Day for Grandparents and elderly. We also remember to pray for them, visit them, and of course, to continue to learn from them. Ngunyan, tanganing kita gabos na uyadiktip, magkanigong magselebrar, kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon,
sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maheraka, kaburangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kaburangan, maheraka, maheraka. Mag-omaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, ang kamurabayan sa Diyos. Sa mga taong mahalayan mo, Ginoo mamika, inurkyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, hulikan dagulang mo, kamurawayan. Langit Diyos sa makakamhan, kagurang na aking butong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero ng Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan ka, kinabang kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kandama, kaheraki kami. Ikasanan, banal, ikasanan, kagurangan, ikasanan, nurok, kahalanggan. Yesu Kristo, kaiba, kan Espiritu Santo, Amen. Mamipi kita, O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakula sa mo an sa imong pagkaherak, tanganing hulita ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayo ngunyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mong matungkusan. Uli kay Jesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Si Solomon naghagad nin kadunungan sa Dios, nganing mapamayohan ang banwaan, digdi ipinapahiling na ang tunay na yaman, manunumpungan sa pusong tataong mga hinanyog sa Diyos.
An enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Sa gabaon, pagkabanggi, nagpahiling sa iya sa pangaturogan ng kagurangnan, asin naghapot ang Diyos. Ano ang buot mong itao ko sa imo? Nagsimbag si Solomon. O kagurang ng Diyos, ginibo mo akong hade, nakasalihid kan sa kong ama, maski aki pa ako nin maray, asin da ipa tataong mamayo. Huya ako sa tao kan banwaan, na pinili mo bilang sadiri. Banwaan na daing mabilang sa kadukulaan. Kaya tawan mo ako kan kadunongan, na kaipuan ko tanganing pamayuan, kuna may katanosan, an sa imong banwaan, asin tanganing maaraman ko an kalainan, kan marahay asin maraot. Hulita si Isayan pwedeng maghade, sa banwaan mong ini, na urog kadakula. Naugman kagurangnan, sa hinagad na ini ni Solomon. Kaya nagsabi ang Diyos sa iya, hulita naghagad kanin kadunongan, tanganing maghadinin matanos, imbis na halawig na buhay, o kayamanan, o kagadanan, kan sa imong mga kaiwal, itatao kon sa imong hinahagad. Tatawan takanin kadunongan, asin pakasabot, na urog ki sa mga naenot na sa imo o sa mga masurunod pa sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namumutan ko sa imong tugon kagurangnan. Namumutan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Sa kong kairasan, sinabi ko kagurangnan, ang pagutugkan sa imong mga tataramon, marhay sa koanlin kan sa imong uso, labi pa sa rinibong bolawan asin plata. Namumutan ko ang sa imong tugon kagurangnan. An sa imong karahayan, buot maging kong karangahan. Susug sa kasabihan mo sa imong surugoon. Mapas ako an sa imong pagkaherak, asin mabubuhay ako. Huli taan sa imong tugod, sa kong kaugmahan. Namumutan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Kaya namotan ko an sa imong mga tugon, urog kisa bulawan, urog kisa dalisay. Kaya ang gabos mong pagbuot, uyon ko. Ang gabos na agianin kaputikan, kinaungisan. Namumutan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Makangangalas ang sa imong mga patotoo. Kaya tinutungkusan iyan kan sa kong kalag. An pahiyag kan sa imong mga tataramon, nagpaliwanag. Magpapasabot sa mga musmos. Namumutan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Si San Pablo nagpagirumdom na ang gabos na bagay nagkakasararo para sa karahayan kan mga namumuot sa Diyos. Kita inapod niya, pinili asin padagos na iniimbitaran, pasiring danay asin na makisumaro sa iya. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aram ta na sa gabos na bagay, ang Diyos naggibo para sa karahayan kan mga namumuot sa iya. Ang mga inaapod niya, sosog sa iyang katuyuhan. Ang mga pinili na nin Diyos, linain man niya, tanganing maging arog sinda sa iyang aki. Tanganing an aki, iyo an maging panganay, sa dakol na magturugang. Kaya ang mga linain nin Diyos, puon pa sa kapinunan, sa iyang inapod. Ang mga inapod niya, pinangagin niyang matanos sa iya, saka hinirasan niya kan sa iyang kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang paglukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong spiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An kahadean nin langit nakakaagid sa kayamanan na natatago sa uma. Nakalot iyanin sarong tao, alagad tinahuban niya giraray. Dangan sa iyang kaugmahan ipinabakal an gabos niyang rugaring, asin binakalan umang iyan. An kahadean nin langit nakakaagidban sa sarong negosyante na naghahanap nin mga marhay na klase nin perlas. Kan makakuha siya nin pambihirang klase nin perlas, ipinabakal an gabos niyang rugaring, asin binakal an perlas. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening po. Pakigritan sa tuyang katain na good evening. Yan. May magayunon pong hapotan sa tuyang ibanghelyo ngunyan. Asin niyan ang parehas na hapot na gusto kong ihaputan ngunyan sa katain ta. What is your real treasure? Aside from, of course, money or anything else, ano ba ang pinagkukonsiderar mong kayamanan mo? O, haputan ang kataid mo bago mga turog. Ano ang kayamanan mo? You know, it's important to know kung ano ining treasure na pinagkukonsiderar ta sa tuyang buhay. Tas sabi nga ni po kayan, what we treasure reveals what we value. We truly value in life. Kaya baga sa Biblia, I think it is in the Gospel of Matthew 6, verse 21, for where your treasure is, there your heart will be also. Diba? Kung hain ang pinagkukonsiderar mong mahalaga sa imo, kayamanan mo, yaon man duman an sa imong puso. Kaya magayunon nining two parables na ginamit kan sa tuyang kakurangnan sa tuyang gospel. Short as they may be, but dakulaon asin hararom an mensahe para sa to. Ihinalin tulad niya so kahadean ng Diyos sa duwang imahen, sarong kayamanan na natatago sa irarom kan uma, hidden treasure, asin ihanilin tulad niya sa perlas na halangkaw an halaga. Pearl of great price. Na pag nakuha mo, na-discover mo, you will be willing enough to sacrifice everything, to give up everything, because you have found something greater sa buhay mo. Sabi nga ni Kayan, hahamakin ang lahat, makuha ka lang. Gigibuhon mo ang gabos para ining pinagkukonsiderar mong kayamanan sa imong buhay, sa imo po ining makamtan. Naramdaman ko, may saro kay ito daang negosyanteng mayaman. During his dying time, period, naghihingagda na siya, he decided to call one by one itong sa iyang mga aki. Sinaro-saro niya, may anom siyang aki. And, kang yao nagabos kompleto, hiniling niya gabos yung mga aki niya. And his children was expecting that he would say something about itong mga panugon-tugon, anong mga dapat nindang gibuhon, lalong-lalo na sa negosyo, lalong-lalo na sa indang buhay. And they were surprised kang nahiling sindagabos kan sa indang ama, aram nindo so sinabi kan ama, nga tayaw na kamudigdigabos, sisay nagbabantay kan tindahan sa baba until his last breath. Saro man giraray ang nasa isip niya. So sa iyang tindahan, so sa iyang negosyo. Minsan, sa paghiling ko, ang iba sa tuya,
arog kaiyan. Sometimes, we can become so busy making a living that we forget to make a life. Grabing paglapigot, kahahanap buhay, nalingawan tanang mabuhay. Gabos na sana kasibutan, gabos na sana kapurisawan sa buhay, daita na lugod na apresyar sa tuyang buhay. Totoo po mga tugang, money is important. Work is important. O, sa aga, matrabaho na naman kita. Importante man magtrabaho. To be successful is also important. But they are not supposed to be our greatest treasure. Bako iyan ang tunay niyatong kayamanan. Sa katapos-tapusi po kan buhay niyato, day man kita hahaputon kan Diyos. O, pera na ang natipon mo sa bangko. Perang bank account sigwa ka. Anong titulo mo? Anong posisyon mo? Kang naggraduar ka ba? May Latin honors ka? Yan. Magna cum laude. Summa sa'yo. Summa cum laude. Cum laude. Day man kita haputon ka iyan. Anong title mo? Sa inutan kan pangaran mo? Asin sa hudyan kan pangaran mo? Day man kita haputon, grabe ba ang sa tuyang followers sa Facebook? Popular ka ba? Pamuso ka ba? Suminikat ka ba dahil kang impeachment na ang prosecution dapat bako one-sided? I don't think that is the question. Ang hapot po sa tuya, how much did you love? Gurano ka na muot. Gurano ka naghiras. Asin, gurano ka naggibonin karahayan sa saimong kapwa. Totoo po, we can possess many things and still miss the one treasure that truly matters. Sisa iyan ang mahal na Diyos. Pwedeng yaon na sa imo gabos, kundi wara man sa imo ang mahal na Diyos. Second point na gusto kong mahiling tadigdi sa tuyang ebanghelyo. Ano man na kayamanan igwa kita, or if we have discovered God as our treasure, this treasure is not only meant to be found. Bako sa nang hinahanap nyato sa buhay, kundi it is also meant to be shared. Diyan malaog, ining pinagsaselebrar nyato mo niyan, na Domingo. Ngunyan pong Domingo, Field Mission Sunday. We remember our missionaries working abroad na sa saindang buhay, pinaghingawa po ninda, na bako sa nang madiskubre ninda si Kristo sa buhay ninda, kundi naghihingawa sinda na ihiras si Kristo sa kinaban. And mission reminds us that if we have truly discovered Jesus, our treasure, we cannot keep Him only for ourselves. And ang pag-mission, bako man sana po tamaluwas kita, duman sa mga foreign lands. Ang mission, mapuon po sa satuyang mga harong. Ang mission, mapuon sa lugar na satuyang pinagtatrabahuhan. Sa parokya, even on social media, kita hinahagad na maging mga misyonero. Sa Radyo Veritas Legazpi, igwa pong mga inaapod na OMG. Yan. Online Missionaries of God. Yan. Mga OMGs. O, pwede man kita mag-mission palan while making use of the social media. Instead of making use of the social media para kita makapag-grants, para makapag-spread nin fake news, para kita magparapahiling kan mga hawak ta, kang mga lalawgon ta, why not make use of the social media so that we can also evangelize people? Ang mission palan, bako sa harayo sana. Kundi ang mission nagpupuon sa satuyang mga harong. Kaya,
if Christ is truly our treasure, our lives should help others discover Him too. Dapat tabangan taman sinda na madiskubre ninda ining tunay na kayamanan na iyo si Kristo. Ngunya na aldaw man, na-mentionar ko po, since today is July 26, kafiestahan ni San Joaquin, asin Santa Ana, mga lolo, asin lola ni Kristo, nagsaselebrar man ang simbahan kay itong inaapod niya itong World Day for Grandparents and Elders. O, ining mga lolo, asin lolata, they are considered to be living treasures. Pwedeng kulubot na ang sa indang mga kamot. Ano nga ning apod kan sa Bicol? Ororos na. Ang sa indang mga pandok. Tururog na ngunyan sa misa. Yan. Pwedeng uugod-ugod ng magralakaw sina lolo asin lola. O pwedeng paulit-ulit na sana ang istorya ninda. Ako nga ni, nagdakula po ako sa lolo tapos lola ko. Tarumduman ko, paulit-ulit ang istorya. So lola ko, sabi permi, Noy, kay ito daw kan panahon mi. Ibahon kan panahon ngun yan. Kadaklan kan gurang masabi ka iya. Kaya sa kapilyuhan ko man kay ito, siguro, elementary pa sana ako. Sabi ko man kay Lola, iyo yako Lola, ibahon talaga ang panahon ko niya. Taka ito yako kan panahon nindo, nahihiling ko siya, nakasaya. Yan, pag maihi, bibaton sana. Oh. Kan panahon niya ko nindo Lola, dai man uso ang kalson. Sinimbag ako kan Lola ko. Totoo, ngaya yan. Pero, kan panahon mi, daing nagbabados, na dai kasal. Iyo man ang gadano. Kaya sabi ko, Lola, ang moral lesson, dahi giraray magkaralson. Tanganing daing nagbabados, na dahi kasal. So lolo ko man, perming ang istorya, kan panahon ngayanoy kang hapon. Ulit-ulit na istorya. But you know, behind those stories are years of sacrifice, wisdom, faith, and love. Many of us learned our first prayers not from books, kundi kilolo, as in kilola. Tinuruan kita kung paano manguros, how to make this sign of the cross. Tinuruan kita kan lolo-lola ta, kung paano magpangaji kan Santo Rosario. Ako, nakanood po akong magsimba dahil kang lola ko. Salit pa ako, permi niya akong tigi-ibang magsimba. And that is where my vocation started. Kaya nahihiling ako digdingon yan, nagi akong sarong padi. And I owe that to my grandparents. I owe that to my lola. And tinuruan maninda ako na maski dipisil ang buhay, padagos, magtiwala sa mahal na Diyos. So please, do not neglect them. Daita po sinda pagpasipara, sina lolo asin lola. Maswerte ka mo, may lolo asin lola pa. Oh. Si Saydigdian may mga lolo asin lola pa. Pasalamat po kita na yaon pa sinda. Visit them. Visit them. Listen to them. Magdangog kita sa inda. Pray with them. And continue to learn from them. Takong minsan, nagpaparahanap kita nin kayamanan sa hararayong lugar. Nalilingawan ta minsan, nayaon man sa napalan sa kataid ta, ining mga living treasures that we should cherish and appreciate sa satuyang buhay. O, at yan, pag uli nindo, kung yaon pa, buhay pa si lolo, asin lola nindo, at least make them feel that you love them. Agdaha lamang mag-Jollibee, agdaha lamang maglakaw-lakaw sa, anong apod kang park na yan? Sawangan Park. O, ibakal mo lamang ki-barbecue, tapos sarong 4 kanto si lolo. Yeah. At least you show them how you love them. Di ba? Na na-appreciate mo pa sinda sa imong buhay. So today, Jesus invites us to check our priorities. Magayon na hapon, what is my greatest and real treasure in life?
What am I living for? Para kanino ka ba bumabangon? Bakit ka ba bumabangon? What am I willing to sacrifice for? What is really my greatest treasure in life? And pag nadiskubre ta, sana madiskubre niya to, na ang pinaka dakula na kayamanan na igwa kita, bako iyan na sa imong kayamanan, kwarta, bako iyan ang maleta na igwa ka, bako iyan na posisyon, asin titulo na igwa ka, kundi kung sisay igwa ka sa imong buhay. Sana ang sa tuyang kagurangnan. And having found Him, may we share Him in mission. Maihiras man lugod niya to siya. And padagos man lugod niya tong mapahalagahan ining mga living treasures that God has given us, especially our lolo and lola. And at the end of our lives, may we be able to say, sarabay po niya tong basahon, Lord, I may not have gained everything this world offers, but I found you. I shared you. I loved the people you gave me. And that was more than enough. Amen? Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita. Ipahayag taan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagtutubod na ang langit no na Ama, na sa iyang kadunongan, mawaras para sa satong mga pangangaipo. Magdulok kita sa iya sa pagpamibi na pano nin pagsarig. Masami kita kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan kadunongan kan ebanghelyo, asin maging masigasig sa paghulit kan tataramo ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga material na balaog, gamiton niya to sa tama para sa satong karahayan, asin likayan niya to na maging mga bihag kan kasugapaan, pagka makasadiri, asin paglapag sa kayamanan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kitagabos, asin mga naghahanap kan katotoohan, magtalubo araw-aldaw sa pagpapahalaga kan pagtubod ni Kristo bilang perlas na urog kamahal sa gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mong pamibi. Tanganing panoon kan Diyos nin pagkamuot, asin pagmakulog ang mga puso ka nag-aataman sa mga nagahelang sa satong komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magkamit kan kapayngaloan na daing kasagkoran sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, burabod kan gabos na karahayan, tabangi kaming gamiton sa tamaan sa imong mga balaog, asin makagaya-gaya sa yamanin sa imong pagkamuot, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen.
magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot mi. Hali sa imong pagkamatinao, tanganingan mga urog kabanal na grasya, magpabanal sa samong pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Taasan mga puso. initaas minang sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan saen, magpasalamat sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao samo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan mga anggeles sa sinarkanggeles, kaiba kan mga tronos sa sindominasyones sa kaiba kan gabos na langit non na hukbo. Nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan dahing tapos na nagsasabi. Husana, Husana, sa kaitaasan. Husana, Husana, sa kaitaasan. Allah, dandan inadigdi. Husana, Husana, sa kaitaasan. Husana, Husana, sa kaitaasan. Husana, Husana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabuas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na inudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwali pinapahayag.
to. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat. Tapinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siling man girumduma, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumdumon daw po niya to sa puntong ini, itong mga lolo, asin lolata, na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Sinangabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo silingman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, at gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Yan, mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan tanganing kaming natabangan,
Kad sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin pa, pagkanikoan, na siya mapatuninong asin magkaburanyog. Sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po nga na ihiras, anin akong katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, an sa tuyang tunay na kayamanan siya ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Obeleo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa ika-75 taon sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kay ining komunidad din pagtubod, tukdo ay kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kay ito, ngunyan asin sagpod paman, patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi, na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade, para sa mga panawaan mo, huli kay Kristos sa tung kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Pamibi mo kami. Mamibi kita. Kagurangnan na kinabang kami kan Diyos noon na sakramento, andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki. Wara sa namimibi kami tanganing ining mga atang,
na siya man sa na nagtao sa mo, magdara sa samong kaligtasan. Siya na nabubuhay, as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa Film Mission Asintada. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 44,906 pesos and 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,746 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 11,130 pesos and 40 centavos. Sa Hulyo 31, aldaw nin Biyernes, sa tuya pong iseselebrar ang ika-60 anibersaryo kan sa tuyang parokya sa oras na alas 5:30 nin hapon, iniimbitaran po kamo na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man bilang pagtaonin paggalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan, sa tuya pong pinapagirumdom ang pagsulot nin angay, asin disenteng bado, sa pag-atindir kan banal na misa, sa kababaihan, day po magsulot nin sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder, or crop top. Sa kalalakihan, likayan ang pagsulot nin sando, asin shorts. Ang sa tuyang maayos na pagsulot nin bado, iyo ang simbolo kan sa tuyang pagrespeto sa Diyos, asin sa kasagraduhan kan simbahan. Salamat po sa indong kooperasyon. Asin maawat may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, duwang 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, duwang 500 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. Eliano Angeline Carual, 3,000 pesos. Racho Family, 1,000 pesos. Araneta and Cha Family, 1,000 pesos. A Devotif, 100 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. May I invite the lolos and lolas and elderly persons to please come forward for their special blessing, as today we celebrate the World Day for grandparents and elderly. Pasiring na po kita digdi mga lolo, as in lola. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sabayan po nindo ako sa pagpamtao sa indakan, bendisyon as in pagpamibi para sa inda. Loving God, bless all grandparents with good health, strength, joy, and peace. Thank you for their love, wisdom, and faithful example. Continue to guide and protect them, and fill their hearts with your grace each day. May you reward them abundantly for the love they share with their families. Through Christ our Lord. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matindog na po kita gabos para sa huring bendisyon. Salamat sa indo gabos na mga nagpartisipar ngunyan sa satuyang misa. Thank you sa mga nag-serve sa satuyang misa. Puon kasubago na aga hanggang ngunyan na hapon sa choir, sa live streamer, sa satuya pong mga nagbarasa, sa satuyang lay ministers, mga mass collectors, ang satuyang commentator, siyempre ang satuyang mga sakristan. Thank you very much po sa indo. Good night. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong spirito. bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama,
an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Inantabayan, sinusugod kan kagurangan, sararo kita sa satong pagwaklay, paniterong almay gabos kita, magrugyan. Bye.